Shalom, salama melambi lako kita mintu sulanasang. Salama sitamu ulendui renungan harian Toraya. Senin 30 Mei 2022. La dibasa siala dinanung tu kadanna pong matua mai komita palaku pak tunduan. Ta mas sembayang. Opuang ambe mamaselan kadatuan suruga. Melambi to temo puang sadiamo kan la umbase siya la unanung itu kada maseromi melakukan mati kalemi opuang ana mi popengkarang itu pena masallo den no pa na yate kadam mi lakirangi lamin nalainan lan mata pa pirangingki pasake mo kan solanasang puang sadiamo kan la umbase tu kadam mi lan sangana Yesus Kristus ki mas sambayang. Amin. Ya tu Pak basanta mangka di pasadia lamai penggauran na rasulu batu kisah para rasul pasala 20 nanan angka 92 salako angka 20 talu. Nah ya tu laku bahasa lang melambi to temo ya motu angka 10 apa 15 nah 10 tapi rang itu kadan na pong matua. Ia tong kisong kanasang moroko padang. Kurangi mitu gamara umpak kadaina. Mak bahasa Ibrani nakua. Saulus maapa rimo pakario-rio ra. Masus sakola unte bak pebamba mak duri basi. Kukuami. Mindara komi puang. Nakuami tu puang yato, aku mo Yesu temu pakario-rio. Apa malimbangon komu kede? Belanna yari patutna te, angku pa pekitanan kaleku laku kalemu. Laku pamanasa ko mendadi rasulu siya sabi. Naladiona tu kamangkangku mukita. Naladiona tu laku ninna umpa pekitanan kaleku laku kalemu undinna. Siya laku pilei ko dio mai te bangsa yate siya dio me to kapere tukuni uswa ko lako. Rampo inde to tukadan na puang matua. Digente ki to mau pa kitontong diperangi na dipugaulan mintu sulapa katuanta. Sulu solanasang tu pada na pakaboro puang matua. Ditambai mendadi sabi. Ya moto tula mendadi pak nandungan talan temelambi to temo. Ditambai mendadi sabi, batulan bahasa Indonesia nakwa dipanggil untuk bersaksi. Syulu solanasang biasa lan katuanta ia tu tahu ditambai sia disua male umpokade tu katonganan ia tu tahu tome logauna sia to malolo lalanna. Na yake den ni tau kadake gau sia den na pogo ka kadakian male umpokada katonganan ma adin den tau tangompore sia no kaun tarimai belana na kwalan penanna kumua na yore tu lampo kadangki na ya kale na mangka ma aga usala apa susiduka ya to tu napapayan puang matua lako rasulu Paulus lan kamadosan na belan na marasan umpakario-rio to maapatongan lako Kristus na tambay puang. Naurungan umpatongan tu puang Yesu an nama adin membalik lako puang. Lan kamadosan na nani puang untambay siya usway mali mendadi sa abin na. Tae na palanara ipuang tu kasalan na pogao tumangka umpakario-rio puang siya to unturi. Apa nakamasi puang naurungan lan kalingkan na lako damsik na po pembalik mi puang mendadi to nasua male umpokadi tu kareba kaparanuan. Belan namang kamu natambay siya nasua puang male mendadi sa abila kumintu tahu male mi tu Paulus randuk lako to damsik Yerusalem Yehuda siya mintu to kapere. Matoto mi tu Paulus lamale untale ambun tu kareba kaparanuan belan na narondong siya napasakke puang matua. Moray raka nala aka isya napatay to Yahudi apa belan na pa akamasena puang maadin bisa pamali umpukari tu katonganan mendadi sa abin na puang. Syulu solanasang tu
na kami sipong matua. Ko susidu kalau kita masolanasang to. Kita mo te tahu tu toma dosa. Apa na kami siki puang. Natambay ki sule lako kalena umpugoy itu katonganan. Siya mendadi sabi lako padanta tolino. Dio kamasokanan siya kamamasyan na puang. An na puang matua tula untuntun siya umpamatoto ki. Mendadi sabin na umpokadi tu katonganan dio na sanga madatun na. Amin. Sulu solanasang tapamatan penantata tole mas sambayang. Opuang ambe mamaselan kadatuan suruga. Kitole tukku dio tingayo malabi mo opuang. Untan datasik kimintu pak kamasyam milako batang kaleki. Mi papayan puang ulendui kasitamuang ki lante melambi. Yatu kadami mangka mo kirangi puang. La manasa kumuaya te kadami la menalainan lan mata pak perangengki. Angki matoto la mendadi sabi. La mendadi sabi mi lante lino. Lako padangki maarupa tau. Lami pabatta akan no puang tula mendadi sabi mi. Lante allo laki patulako puang maranukan kumuaya tu penamasalo mi lami popengkarang. Anaya tu laulingkan ni te tengkaki lante allo manasa kumua penamasalo mi la usi solang kandangi angki titodo lan kalingkangki. Tadoy kan opuang tu silasan na lagi kan di allo yate. Pasikambela kan tu jona memintu na balak kasanggangan siya saki maposanga. Pasaki kan solanasang opuang. Mi tontong kameseikan ni. Pagarri itu salaki opuang. Mi tanding taling ete pasambayangki. Bela nama sambayang kan umputete sangan na puangki. Yesus Kristus. Amin. Sulu solanasang ramporandan na tu kami nombanta lante melambi totemo. Salama lako kita mintu solanasang. Shalom.